This is a 15-minute walk from my home to the train station, and we're gonna count how many vending machines or jidohanbaiki can we find throughout our walk.流したテレビの音溜めてしまった洗濯物は今日こそ晴れてもあえて外には出ないでよ生えないスナックとアルコールで